This bridge made national headlines on both mainstream as well as social media some 2 years ago due to the nature of the bridge itself, a wobbly wooden suspended pedestrian bridge, the only means of connection for the community of Welagabini to the rest of the world, and most importantly, to the necessary amenities. However, that bridge has since been replaced by this masterclass, a steel structure, much to the delight of the community. Sibonakala uba nathi siyabantu kulendawo. Kwakunzima kakhulu ngalo maxesha sisebenzisa lo tebetebe. Icoffin nyani zaziwelapha nabantu abagulayo bathwalwe ngamaleli. Into ebuhlungu na ungaphuncuka isidumbu lapho. Singazi nathi ba uhulumeni angasithini. Ezabe uphina lo mzimba benowenza njani bo. Siye savuya kakhulu ke ngoku nasibona senzelwa iphupho. Kanti kukwakhiwa kwale blorho kukwavula amathuba engqesho kugxotha ikati eziko kwintsapho eziliqela kulo mmandla. uManzelu yenqina loo nto. Iwenzile noko umahluko. Abantu bacholile abanye bakhila izindlu ngalo mali yebo. Tebetebe is one out of 19 Welisizwe bridges that have been constructed across the Eastern Cape in flood-prone districts such as Alfred Nzo, OR Tambo, Krisani, as well as Amatole district. The construction of 15 additional Welisizwe bridges is set to commence soon as the Eastern Cape Provincial Government intensifies its drive to invest on lives and livelihoods of its citizens. Wafika uYesu kuRhulumente wasikhulula. uYesu wangena kuRhulumente, uRhulumente wasikhulula. Sinamabholorho siwashiye ebantwaneni bethu. Mama, mandibulele. Enkosi.